Samoa Brisbane. Tautu mo ele va sumala valu te simala tasi fa mo. Ole si popoka neu Samoa. Lala lumia whaepi. Stand by now for the voice of Samoa. Our next program will be in Samoan language. Ika walu tesi bali tasi Samoa. Lea wau nanga whaawau wala pakalami Samoa I Brisbane au Sitatia. John whaepi la walu tesi mani tasi Samoa. O pina atu ya joi lawa gana. Sam. Samoa tula imasisi ialafua laupalelea. Samoa tula imasisi ialafua laupalelea. Faina fesu olo o angi ai ole failonga lea o Yesu namali mo Samoa lau pule faavavau. Awa e te whewhe unia tua no ta whawae. Olo ta sa olo tonga. Samoa tulai uangia laufua laupalelea. Ua sila fia e le alii, ua afe ane ia e mai moa. Ona vala au mai lea o le alii ia te ia, nai tutonu o le la au tala tala. Ua feta lai mai, Mose. Mai atu lea o ia, o au le nei, feta lai mai lea. Aua e te whaalata lata mai I nei, I nātou ese ia o se vae, I o vae, wa ua sa le ele o loo e tuai. A mea wa lainga whai mai le kua e ave e seonga se vai. A whai o le ua pa ia le ele. Kaulang whai peonga se vai ka vai o ngā vai e le kaunga sori le me pa ia. E le ma whai ngā la ngonga e mose le pa ia o le kua. Pe a whai e le ave e seonga se vai. O ngā se vai. Lai po loka e longa whaalongo ina o le pa ia ma le mamalu o le kua. A kangona e whika iai. A whai o iei se mea lai polo ka oe mai le mamaru o lea kua. O ila, lai whai mai lea kua. Ave ese. Ha. E o le se e vai. O le aka la foia o le mea lai. E polo ka kou mai lo ka kou whaalongo inga o le mamaru o lea kua. O le mea lalanga. Le whai mai lea kua I lea so ya mose. O ese. Ma ngai e o le exercise lea al metisi e ko umai whafola kou se e vai e mai whalsa. O isi kai o le disturbi o kako se vai. Pengi meongi so whangua kuku ufo ia isi. O lau o mga wha se vai. Nga wai leo le pa o ia. Ai ao mai. O le masoa I o vai. A whai o lau ke le fongi ngai ke sau. Ai le mawhai nga ave ese mai I le. Mea pa ia leo kako iai. A e ulu mai lo e wharisa. Kaun whailo le ie kuku I lo mawhau. Lau sa whekalai mai lea kua Mose. Ave ese lau ke fongi o sāne lea lea e ke kuai. E ka mawhaia e focus a e sauri kai meo lea tua. Ave ese umangisi mea lai polo ka o e mai loua. Mai lou feelinga o le mamalu o lea kua. Ala ele, a whailo e ke iai kukongo o le presence of the Lord. A e feelinga le presence of the Lord. E ke alu o uma le loko. You are filled. You are healed. And you are satisfied. Ke alua e malie, e ke alua e fia, e ke alua e laule lei. Ole ma ai chungi ba ai
le fatalo fantu le fa songo le tatu kuturu le nei tu la o le uli pole nei foi tai ao o puto mata wina mo tanto le songo le lipa tele ye uia foi na fe malanga mali mo leonti ai le ma foi na fa ngalo ina le nei pa tele muli am stowers mo muli de mai se upo tau longo mo tanto ai mese ai o le wo toya o na yanso manai masina te tasil masina ona fa elo le foi le tau te nga pe ona yai le tato fainga malanga tato tau nuu i leisi tau sanga fo au se lui na mo tato pe ona moli mai e patele muli au stowers o ani me o mafai le tato savaling sa mo fa talo vantu a au fa felo i mo o tole nei tu la o le tai hao le si formato o fio le au fa au piula mo moli na tu le vingo le tu le na sili esse lava le tua ole nei tai au pole nei fu yaso e fa felo ia tua il pa ia ma malu le tatu botunu le wona ma sani fu le nei il tau tu le fa e pi va valtesimal tasi fa motalofa alfa maia i fa nunga le leo le nei tai fo fa tai tele muli au e le mafai na ngalo oe le toa manu le tatu botunu ala ile Folo ina o le upo le tala le lea kiliso. Fa pe na na toma ta wina ai le tato fai ngā malanga le nei. Fai wina fo le nei yanso lua se fuma le iwa le nei o masina o novema. Lua fe lua se fulma le tolo anga i atu tato. Ia tato te fa fei lo ai. Ia pola so mo le nei o le vaitau o le antiveni. Pe o na iai tel tonunga fa kevisiano. E le to telo e ka le sia. Pe o na iai le nei masina ta ua le antiveni. Fa felo ia tua il pa ia malu le tatu tunu talo fa tal flava le wato se mai foi la una masani pe ona ia ia le tatu por kalame yo so lulu te tasi fa talo fa tua il fa fonta po il tatu tunu le wo yo luma nei le lisio ila to fa fete tele talo fa ia tela to fa pena long ngina ma lonsi ia le tatu por kalame fa felo ia tua ia nga wo le toto a fano ia pauli vicesio a foa va foa te senti aqui le maftanga inga mono of Brisbane fa talo fa tu fa tele lava tele tau sango lo tau lango ina tau tu nel tatu klami fa e pi valtesimal tasi talo fa greeting and good morning fa talo fa tia tai alai moana malai tasi aliota buika fe mela le tau o le mol tau tua matamela tau tua toto tina ya malai tasi aliota fonuti wasavali nei le lua tau sanga talu ona maliu fai langi folaunga ya ole nei lava tongi lava lana le stala fa tina you may rest in peace mum fa talo fa dia sana alo alali e telsi amosa ane mai to of masanga fa talo fa tu le nei foi to manu elem foi no fa ngaluina foi la fionga le ya telsi po amosa se tasi foi to mai tai fa sa lo alon tu lai mai talo fa te patasi apelu mulipola apelu tun mafono ferretti a reta langi asiata Utah au mua Madonna mai Elizabeth have vai ya le la ole tato page mo molena la to lo fa pena long lo ni tato klami au si mai fa fonga il pesile ta fa to moto abate na il tato klami le ya so fa ta lo fa se full mo tasi minuti lo te neli to la full tasi Brisbane a fa pe le 90 to tono ngan wenga mai el tato pesile nei ia le vai aso te nei sa fa nei fa fianga le nga te nei Lokin City ia ai me se foi inala pe nei foi ia le siwa na tula mai o se tala fia fa fetai tele la vela tu fa tala fa tua ia Reverend Sakalaya ma Reverend Setika alemana sa tui le ngatel na ia te la tu fa tu ni foi fo fanga na Lokin City motal number 1 na ia fa fianga pe nei ai ia le fa il mato ngo fia le na ile e parti e me se foi soia le sunga kone ma le tau le na tatu faili tu mua yo e pe onei fa fianga le na ya se me foi lai Lookins ina la mani fa fianga le na tina ya fia ya malato au nanga pe onei foi au mua ya se me ya lenga ya ol malu malato ba ngale na au nanga lato Wesley football be onei lato siva na fa fia hai le sunga ya Brian ya bo Fanta Maulolo ya me se foi ya le sunga le na ya tu malu ya le na
O se mal fa fong pese nei ona moles ta to no fa tata noa il tina fe fi ya stick le man sa tui. Pola se tala mai tulang e tau fo i ona e ai ana I la pate inga fo leli nga mangai ya. Ai ai ka mai mentinga. Ba talo fa tia to mala fa pena na mau mel orang le fa talo fa Auntie Lisi all the way from Samoa talo fa mam. Hope you well yoi. E fa nei la pate inga na fa pena matagi malolo se la fair Samoa a fa o ta pena. A ta pena o tolo na malanga Samoa ave se blankeke. Ave ngai pena do fo I ke kua I yoi. Va ai ya se vai no. Awange e ngungi fala vo I le ke vai ya kuai le ko kele mai Samoa se awa ke ke fa se ta to. Ai u se mai fa fonga le pese le nei tia mai bolia tu ai lo fa mo to ma ni le solo ni. Wa ma vai ha tu aso yoi lo ta inga na fa mai ya muli au. Wa ma vai fi tam fa ta sa fa fe ngai on to a timli nei a se sa un ta fa wo ta sa vali lum ya pesa nei jama boli na to mo do el se fulu male do minute small 5 minute lo te del to la small tansi. Good morning and good morning to you all.
Pespesengalena mai le tia ma fa fongela tunu le foi tula o le taiao ia mangwantu tula pe nei fa mole pasa stick pe fena bala mai numero telefoni to lo fa o wono pespesenga ma tu fina sa moli na tu le tia ma ia la e o tamiti tua mua io e fa benana fa to fi mali foi le yaso ai me se foi tula pe on tatu ia le nei vai tau mo le to lo fa ngam fa yang mo tu umalava o lo fa benana tonu nga luenga fa fong mai moli to lo fa nga fa to la vai tina ia ulungia ia o tele tapa fo ili soplo tele la wa talenga soalo ia o lo fa penal fa longo mai i Logan City mo moli mai le nga fa tai tina i tu sai foi o le tanto o nanga o le foi tu sielo na swafi du tonu ia o le tanto lisi le pei o na moli mawina i le nei tu la o le tai o se tengi o na tamo fai lo le e longo atu uma tu langa pe ona ia fa moe moenga ia e mese foi le tau pati mai le atu e na ia fe so soani i le tanto la au amo to tasi ia ma fa pena o na fa faingo fi ai ma tu langa pe ona ia lo tau au la lafo mai. Ma fai ona vea o e masenta e nei Christmas ma le titi sao. Pai ngo fena le lafo labo lusfu ta la pesiliatu o le titi sao tapa penga te fai langi te fale o loa ma le money transfer de ClickX o le titi sao international yo a inga ma wo in Pacifica o soa wano e te manu malo e le 5 selau ta la cash ona avea ai o e masenta o le nei Christmas. Fai nei se i baiaso ta itasi yas Friday o atu i le baiaso o le Christmas. Lafo nei lo se tapa pese tino tupe mo soa wano e te manu malo e le 5 selau ta la cash. E yai ai inga fapitoa. Station sponsor. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Sharing the world with you on Radio 4AB 98.1 FM. Ia le ra o tātou whaatila whaatei fo i le lango mai a le DJ Sound Samoa Christmas a gift mo tātou uma. O mele toi fo i lo whaangam whaamliang mo to umala mo lo whaapena na napa tia se ilmana tu e sa ilili mai al tina ia le malu fo ili tina ia Patricia Sebeli. Ole se tasine o unanga wa leva tele lan tau tuani Brisbane Australia le tātou whemalanga inga. E tele la tala i e whea vea i solo whai mei o tūlanga peo nei ele wa alele man mana o mia o si ilunga le pāsese a te il manatu. Te i tātou walau sa o a il fomai. Ia le malu Patricia Sebele me se fwela unanga peo nei ele tātou tau tua le na wa leva tele fo le na tau tua. Ele ngata sa lango fo ili tātou wha moe. E ala le tātou li tio Radio 4EP 98.1 FM. E alo wha pena lana o so soani so se mea lava. Tama whanau so se wha moe o Samoa. Pau wale na. Le ngate na sa e wha manatu val au i le ala fionga le alori i a ngal malmana Harry Timoteo malana unanga peona iai. Utam fa moli Samoa ina ia fa pena no long i puel tan buturu a misia bai tau le kisimasi ia matulanga pe ona ia fo ia fa fi tau le wa mai tau wantu le wa vala ulia po vala wina ele vai tau ola fa pena na fe Samoa i se taimi o mo e ala i matangi ma fa se ele man tu ile sa va pena vala o il tama fo ia lo li wa o ia fo ile sa i tu mai tu o le nei le tio le telo tau sanga se fa afsini e fo le poleaso na finangalo po ami te tau na ave wa le ai pe kolo sul tatu dei ai o te tau na ta pena se ta pole ta pena nai kofe manai ma moli wila vo ia o se moli matangi mo le vai ke ko pa winga ka barga mana mi nei tulang va pena ni la e o fu me fo i tu iai ai le yo o mai le fa le sa ele manatu ai peita e lo fa pena na le mo se tatu wa no tatu te fa felo e tu ai nei to manu ia me se mo nei tamali i feva lo filima long wina Brisbane Australia le tele o sanga
Ia lena meke lena ma le whaafianga lena whaafonga i le antunu i le nei tula lua se fulu o male o no minute le o te eneli tula se fulu tasi whaafonga tampo iwi e o kwalka kulikio i ngai pundo laku whaasolo a koe ngai Virginia taua tu el whalu tina whiwhiau le nganga ma le whaalolo whaatalo whantuai whaatalo whantu pasa stika le nei fui tula o te hau. Good morning. Ia whaatalo whatu i lau sunga pasta moe e silmana ia fia mai mole tangi mai o lau pokalani. Pastai lava mo lava noa. Yo e wha loa te fwoi anto el tina wa whaisi loa e uia e sa e wha ai tama fwoi ma e ngā lua tu tono le tiole ne wha e pi o tona mua i malai. Ia e wha pena ana vai ia we whai masui o le konvina ma e le au whainga luenga e toi wha ta lofa tua ia te o el tina whiwhiau. It's been a long time aia. Yo e ia aile i whai atua se tala. Ia e mo muana ave whaftai le atua mo lana tau singa alofa e le nei aso to e au mai mo tātou. Ia e mai se o te whaftai te le atu lava nei o ainga o wō mai masani. Ia e mai se whai te au sa to talo moa o taimin whata o tolia il mai. Ia whapena fwoi lau sunga mai whatua ia esta male e kālesia. Ia te le anoano ia nai tangata na to talo moa. Ia mo le atu lau whaftai le awau. Ia whamania le atua o pawale o mempai o tātou to talo lesi mo lesi. Whaftai lava mo le nei ava noa. Whaafitai, ia fo i pele vi inga mal whaamanu i le tua. Whangasia lama o le tina whiwhi au. Paulea ia le nganga whaafitai e le aveo e whaiwhi masui o le atunu le community o Samoa toi whaafeilo i atuai ia te oe maa lo le papale, maa lo fo i le soi fumuruia. Se o taho le na maua tala sa wa pena na fai alo fa moi i le asu tona i Nailokin City o leva tau sanga ali e le toi te tala le hol a leva tatu te tala i na ua fa pena na e fa fio tu fo imba ia se i fai se tulanga pena ia e ha se le ani lapta inga se fo i tulanga pena ia le tatu ia toi amata ina fo i o fa fie fianga pena ia la pitonu u le sunga tena fia. Ia vi ia le tuan mana ia whamoe mo il polastona. O le me pito sili lava na ngani atu iai o le afoi. O le sisiva ma le eva ang whatamali. Fia, le mu. Ia mo foi le anga al fia o le o mai Christmas. Malila. Ia mana ia la sa faft e mo le atu ai foi fakta ia te lato malava na iai. Ai mai sel faili, mana ia il faili. I o le igual faili le famole. La mua, ia falfatu mua mai sat paitea. Ia saola ia lena ia na tamui tia matou. Ia tatou. Ia se ia. Atala ia nga fai o mai ai. Ia lena ia ai mase fo ia rest in peace tama ia le mana le tau failo fo tulanga pe na ile nei tama ai mase fo tina ia sina io o ila o fo sai tu matangi olo wa fo i fo fanga tono ainga. Se failo le tu tulanga e fa mo le tama wa le fo to ta pen e la sunga tina ve o mase fo ia le timo le ia stona. Ia o le fo si vale fai nei le stona nei. Le solua te sema e fai lava i o i le community center Logan Community Center le Jacaranda Avenue ia e fai le ono le fiafi e tol sfuta le ulfale le ticket ma ai malau sapa e foi nei fai longa nai mea lo fala iti lava Christmas e fa mana i el tatopo o le a foi o nai prices nai fai longa ia o le la e mana ia pito e silio ne mana ia wali o te maita i urunga ali. Ia mani alofa fo i siva sa mo, o sa unia nai mea alofa Kristi a wale po, whaftai lava moe. O le whaili maalia, ia, o le whaili maalia lava le Mount Vaya na e la tata ai. O se ia wow, i se fo eta mitioli. Ia la inga sa fonti, ia sunga ia Brad Brown, ia sa pali. Ia ma lo fa te pui pali tala pole nga pa ia le tanga tala inga le o e faila to no foi sa pali ia le na ole o ngale na fa mo ole ase fo tuanga la usunga tina fe au le fa mo le au pe na i fo fa mo ma to la stona ia sa ma ni ia me umba ai po e pa wale na ole va fa tamali ia mai si tu langa fo lili ia i si io e lo i so sa i fo lili se misa ai fa tamali le va po le tu langa le to una fo tuina stick
ia le matoi lava tu alalo Mali. you know paulava ia la taita me fai o le tu alalo matutalo ia matoi lava tu alalo o le aunga lava o mea o le manaia o le filemu fia le clean fun ia la vale tu e me uma o fa ke sia no ina tato sa moa o le vele ava me fa so avalo ngalo lo le tu mangalo le alofa ia ai mana ia o te lo lava mo mautino tato tangata fia tangata lolofa ia tangata file mu Faftai. Ya lele ya ini si tulang pe nei fa ilo foi la tu ai li mai alta fa ta tanonga le ia va foi la pasta tele la mo lo sunga ai mai se convina ia malato foi o tolo ngalulu le tio ia masi malisunga ya penuti pasta lava ia fa pe foi la sunga pasta moi ia maltuto o foi la fenga luenga fu ai pi mo le au mengo tato facil silanga ia pasta foi I mea malava, ai masel loto stosani I le alolofa mai tu sai ma le fatala ula tu inesiva. Ia sao ele upu foi na le o te fatu loa tuai. Ona ia wale malava mativa moe. O mai nitanga mea mai sa moa oka ia e pingi lava e ngoa matai nu e tolu tai metasi. Ia ole pa moenga na ne ainga vai mativa ai you know e mana ia mativa o lo langia o mativa le lo fale tua man tua. Ia tu malava le nei fa moenga. Ia pa la le aso to faina ma stato filo inga si le foi po la stonai nei asolo te sistema taimiono. Ia ina le maotal na le Logan Community Center. Ia le fa vitai mo mulia tu ilanga fa tai tele ia le man ia fo il tautua ia pia sa to nga lulu ili tele tau sanga il tato li tio mo molia tu ia le soifua mo le na fo ia so ia tato felo ia ile nga ma fa lo pass stick Fastai lava mo la soan. Ia le tato fa soifua mo ni tai Ia fa soifuina. Fa soifua. Paduia. Tu laga le pe ia le ia so le ale il tato ia fa so le na ia mo le tu fo lo fa anga mo tu uma ia ma tu le fa me bole na tina fe fiau ia be se fo le la tu aiga. Fonga batu filena o le onga kolisi lena le fifi fa fonga le tunu le nei tula e le lua se fulma le limba ton suma le minute le uta nei le tula e se fulma le tasi lo nuento lo suma le minute ona ta ton le tula se fulma lua ta tasi e ona ta tu fa ba vai fo ile e fa yu fa fonga mai e le uso e mau ken fale le ta tu pa anga masani ia o lo fa pena la bona no le sia ta tu studio e te fa fio mai fa mal ta po kala Ole ala foi lenda o tapai foi se fina galo tila foi fiau ia awai le ia foi ia dai tu alalo ai me sia te mi foi eu fa fianga wai ele le ia tu langa pe nei foi ele poto mal to mai ante o ia ai ti tango fia lo le avaleta u avo le ava fa ni nef ke ia le wa e fusisi o le si mena o lo ele si vale fa ina le vanta lo fanto e mole to fole fa tai tele sa mo e la do lango special thanks to my brother Jay Fetalinga all the way from Melbourne o le sunga le tu pe o le afion fo ya tu pe o le uso le ya Fetalinga a pelu
o le alo leo tu a pelu pe na lawi loe fo le tamali le legi o la na nganu le fo I ua fa pena na tap po I mai tu mau e se le matungu fiat bola stona o ko sto te lo siva siva mai I e li mai I o di atu e se mai o e se e angilisi ku ke fiu ala ke alo ko ko le holi inala sa fa tu mulia fo I le nga fa fite me la tala fo inali e le si tala I lunga tu fe me tu pola fo I le wanga lo fa tu pola ma elena fe me le si tala I lunga tu thank you pa wala tala ole thanks to you ai fa ya kula la kala inga ua inu mia lo la le ava le vai le fa ne fu ya awe ka fe wa ke ia si ro makua la yo la no fo ngula mo ko lua so wa ifo ko ele si ya yo le ifo ala le mata mo fa vole fa tu le ai ele fa pena uso esa o le pese le e ka fia I lo o le laptenga na mota to fo fa fo me le tunu fa pe ona fo e te malanga I siva matulanga fo I fa fia fa pe aluma ave ia awale te wale pusaku aluma ave lelei take fa lelei ia le mafo fo boto ene fa pena ia ona fa fonga mai ai ia mava ai mai tatu tunu e le ai o kamiki ke poko ai winga na une fa ali winga fa pena langa paule me ole vesi io alwatu e ma watu lampa anga te si vai le si tulanga fa mole o le fatatu te tala vanoi a mese foi la le hole I Lokin City ia mai nala o le wa mo mai ia vano awa telo o le tau hole o le kaungo fie ia pe nga le ko se la o le fa se la lima se la tau hole io a walang fa finga kar ke mingi ia ono tulanga foi le lo tatu ba ai la ile pe se tonga tia pula le tau ai tamite foi ia fie tongil fang le la ile si fa mo le tatu Wesley Footbani le aso o lua se fulma le tolu te se mai faila inala lo to te talo mai fuila no Brisbane City Council e te talo to el fa fonga tapo el tatu to e bisi la to we mai ta fa mol la ye tatu pina tu fa le tin fang a wa tatu wa ai fa le tu langa ia mon wi tatu mon wi nei ai ngane la fa pena to mai tu tom fa la tu si vai lu bra fa pe ponga fa la to anniversary e fa fo mai jo tu langa maliu e o se la tingal na mo tatu uma ia fa mol behave yourself good boy Koi kikia ngai kalo tari sasa oi e to bolo to el fa aftai tele fa fota bol tandu tulu wai lava sa fa pena longo ina il fa mo mole na e Lokin City me se fo inicio fa mo nga tono inala fa fitai ya leo tula me tula pena into lu se fun minuto ta tono le tula se fun ma le lua e o se mai fa fonga ia o tandu telefono ta pena e ti pe ta va ton fa fonga foi le tulu e mo silfia ile ne foi tula e wa foi tula nga pe ona mo mia e le tatu wa tulu e ile ne foi tula male nei taimi si mai ala fa fofonga o le fa poponga fo ele nei o telefone mai Samoa au ina sa mai mo o e lau le tio fa longo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo o te fatalo fero tatu o tunu uro ngātu tonu o le vā yaso o tatu fero i foi ma mafuta e usi mai al fa fonga o le ua fa asala tuper company va lele le Samoa Airways e le pulenga maloa America Samoa e mafuano o le malanga le sa avema minstalo o lango mtanga luenga o leo fa le pui ma le toi fuataina le ana malanga I America Samoa i le aso tolu o November e au noa ma se pēmita whaatanga e uru whale ai le fionga fe pulea I wha savanu wha I matasua I to tonu o le territory. O whaeloi li poti mai America Samoa e lima se lauta la se la tupel company va lele Samoa le alo o whaia malanga I le vā o pia ma pango. O whaalia fo I le li poti wa avel whaatu e senga al puresiri o le Samoa Airways I le malo America Samoa ona o lea wha le tonu na tūlai mai. O le minsta ma le minsta lango lango fa pele office city o le pulenga o le mtanga aruenga o whaato anga ma whainga whaiva. Na malanga I America Samoa le amatanga o le vāia sonei. E mamoli le lima se lau o whai sua. O le hawha fufoa I ngāta I whale o tutuila. O se vāenga o fuafuanga o le manuia o Samoa e lua mai mata upo I unga fono. O le fono o le atoa o Samoa. O le tui nātua ia whai sua o se whai longa le ngāru e whaatasi ai. O pulenga malo e lua Samoa. E sa iri ati na e le ngāte le lau ele. Ai o le ngāte I whale.
mo le manui o tangata o Samoa tutotasi whapea Amerika Samoa. O upun tātou whai, ma upun whaalami, ma upun na tātou whaitala I futia mo sola masoa. Ia o lea wa ato ai tino le tama na moe leana I tai au maleaso. Ma mai ai e whailo lea whai ma whonga tau mo mori o le whionga te mai tai pālimia. Ka beneta, ma whai ngā manoa Samoa ia. Ma mai se I mori mai e tātou upu. So ni atu ma mori mai se whai fua. Watu yo wao la ufiona li kovana ma le tu la ina ya mai se le fiona ya tautasi ya ole ali sili o faina faiva le tu ol bai ma toto mai se mori mai se sa molia tu nei tu ya I matali ya sua ya matato tiu e fu fanga e fa pea tato mea a se me mato te mo mai mo mori mai a foi se me to te mo watu fa tai mori mai ai fa mo nga waleva na tato lavas tato ter no ai le tato mafta le ato Samoa ela leo tai au male aso e le fa unia so mato leo o malava na fai tato fai nga upu tato fai nga militai tato fato anga ia leo mo mai tato fai sua e lima se lau e amata. Le minister fa atoanga ma whai ngā whaiva, le sunga la auli le ua tea polata I vao Forces Smith. O le teitai o le whai ngā malo tutuila ma manua, le fionga le kovana, le manu pa le poisia le ngā maunga, na sau noa e whaafitea le malo Samoa, o le o leo ua whaatino ubu matala o talanoanga, o le atoa o Samoa. Ia lewa, o foi tātou lisi la sanga o le atoa o Samoa. Le mea na fina ngaro iai le whai ngā mālo I Samoa. Ia me se foi se o tātou tanuru nei Amerika Samoa. O la sanga I o tātou fufuanga le wa fua le aso le nei. A le ai se tātou amatanga. A le ai foi ni tātou me whatino pe na saunoa le sunga whawhenga. Ia na o ni me whai fua. Fono whai fua tala e whai tua saunoanga I o I nei. Ia ao leo fatino, leo vaitino le totele. O nei ia bese foi lai tu o vai. Ia le nganga lavo faftai. Maro faftai. Si lai foi ia se ai o tato fa moi. Ia matalia tanga luenga fatoanga tanga luenga no fai. Ia bese foi la fai pisinisi. Ia le tato fa moi lo na ngai. Le fionga le kovana o Amerika Samoa, le fionga le manu pa le poi siale ngā maunga. O le whale televisia le KBCK tutuila ma manua, na awala mai ai li ponti o le malangantu o le minsta ma le pulenga o le mtanga aluenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva I Samoa, mo lea wha moe. Wa whātua mauna me se ele tangata ua tā ua le liquidator, na whiriwhiria le company Insure Progressive Insurance, e ngafa ma le whai o tāpenanga ma whiutana inga uma, I le tāpuni ai o lea company Insure, o se au nanga tau pisinisi te tonu o le tano. O le whaiunga le fionga le whaamsino sili na whafonga ina le masino a perila le tausanga nei. Na talia i le whinaunga le company o Chan Mau Limited po a Mau, o se tasi o whai sea o le company Insure, ina ia ave sea le na whiriwhiria e vea ma liquidator, o na e masani de lei lea tangata ma le company lo i o Drake, o se isi whai sea o le company Insure. O le whai unga na ave se ai lea tangata na toi ave le tālo sanga, e toi ilo e le whaamsinonga o tālo sanga a piri lea whai unga, o na e iai vaenga na whina wina ai e le sao. Pe tai o le mai au ilonga le whaamsinonga o tālo sanga le whaamsinonga māwalunga. Wa au mai ai le whai unga wa whātu maule unga le whaamsinonga māwalunga, ma ua te ena lava le toi ave o David Ross Patterson, ma tangata e whia tāpenanga o le tāpunia leo le Progressive Insurance Company. Whalia le whaamsinonga o tālo sanga, I se vaenga o na whai unga, sa te tau I lea tangata o na wha mawai ma le a vea ma liquidator, ina ua amata o na wha ngā solo ilonga o le tālo sanga le tūtangi, a wālo ia si la fia le leia ia ingo le tū la fono maona masaninga, wha peaso tanga wha pisinisi, ma le company lo i o Drake, le ana wha sanga iei le fi naunga le tūtangi, o le company lea a maung. I le tausanga I lua whenua sifuru na mawai e le ofisi o le tiute ma leo leo, pauta whaasaino le aisa ua whauru whale lo tātu o tunu,
I le whawhao mai le to tono pusa me ai siro, na au mai Amerika. O le te e pu e leo pe se tai mōri angalo na au mai a whaasori tū la whono le tu aingo na koti, a o ngadue hei le ofiso le tūte. O leo au mai le whaai unga le whaam sinonga whaai tū malo na su eina o na mōri anga, ua wha mau nia. E tu sai ma wha mau maunga le teimi na maua ia pauta wha saina, e tu sa ma le whaase lau lima sfur whaatesi ma le valu kalama, le ma mafa o aisa po le methamphetamine, wha urufani le atunu i lea ngai o inga soli tū la whono. I le o su eina maua leo mōri anga e lua o le sa tua ia, na whaari ai e pu e leo e le aiso na siira fia, o le tangata na au mai ei o loa tau tau mafa lea na whawhau mai ei ma aisa i pusa siro, ma o le suafa o pu e leo sa tu si ai, i le o loa na au mai ei e pauta whaasaina. O le suafa o si osi Mateo na lafu mai ei mai Amerika le whaamamoni. O le masi na fau o te sema, o leo o whaatulanga e lau ina i se whaasalanga o leo o moria, ma o whaamaonia o na moria ngai lua, o lona whauru whale le i le atunu o loa tau nā koti po pauta whaasaina o le aisa. I tā longa le Pasifika lo whanga solo nei le atu Solomona, o le taunu unga o tau sini onga i le asolo na valu o ia tā longa, o atulanga lima i nei sa moa i le au whainga o na pine auro e rua se furu valu, se furu ono siliva, se furu toru apa me mea i le au whainga i lima se furu fitu. O lo tulanga mua pēr niu kāle tonia i le ono se furu fitu o pine auro, fast furu tasi siliva, ai fast furu rua apa me mea i le au whainga se lau lima se furu. Au staria le tūnanga lua, tolu se furu fitu auro, lua se furu siliva, valu apa me mea, o le au whainga e ono se furu lima. O tahiti alo le tūnanga tolu se furu tolu, pine auro, tolu se furu fitu siliva, fast furu tasi apa me mea, se lau se furu tasi le au whainga o pine. O fiti i le tūnanga lima se furu tolu auro, se furu valu siliva, se furu iwa apa me mea, i le au whainga e lima se furu. Manuia le nei aso, saifua. Tātou tala na sa whaafonga i lea tunu i nei fwoi tūla, mo le tuel wha malo man whaaftai tele, ia i le langolango fwoi i a tātou tala na ia mai a tipi au tanga mai a whaafonga i ai lea tunu ia malo whai ule whaiwa. Mani te fwoi ia tūlanga pēne ia tātou tala na tau fwoi na longo i pu ia fwoi malo le tātou tunu ia i le nei fwoi tūla o le tai au pole ni ahuli. O le na maua i le saunoa ngā le tina ia pasa stika tulanga lona fanta o tuli foi mau tanga singa sol temil nei te misalo la tatu o andu tatu te asiasi mau tanga singa se e la to lo fa pena na fanta o tuli e mota ai lenga te na so se me lava o mau mai o nanga mali tau tu ma te bela nei fa e pi va valutesi mal tasi pa wale nei litio i tonu Brisbane Australia o lo yai le lato satellite o lo iai fo ilanto masini whaasalau tu sa atu i Mountkufa e te tau o na longo i pu iai lea tātu watunu ma lo whai whiwa o tau lo tau si matua whai ele whiwa o le tapu ai mai mota malawa ai manu whiwa o le tātu por kalame ma le tau tua lau whainga luenga yaso ma wa yaso te tasi ono o tau nei o tātu mātua pula la ngotol seifua o leo la tatu o siatu le sunga de whawhenga e mo moli na mai foi ia se tatu whamalu si au Brother Maukeni a lufa tele mo ele uso please take care of yourself ma utala o lo whapenan whantau to lia o ele uso e tūlanga peo iei ngase o le tino lenga tena pa ia malma malu le tatu tu so se me lava wai lava tātou la lafoa i le atua manu. Sa ele manatu e tō mamoli na mai, el tamaya a foa tūlanga peona ia e i lana tau tū matavela. A pita i si tātou asiasi atu ia maulolo, Pastor Maulolo, po Reverend Maulolo. Folo, wha moi mamoli na mai se whiau mo tātou le nei aso. Mai au fo maro mātou tua ni tai au fo. Nei e tadia la mātou tau nanga whaafitai. Whau whaafonga si o mātou tunu pene o Samoa mo whain whaafonga mai. I lo lawa swafa Yesu. Ameni. O le tuse o maa rekoro na mata upo se furu. Whai tau ina whai upo e whaiva ma le lima se furu mo i tātou. I le tātou whaafonga e mese i hele nei tai au fo. O reo tuna
bo tātou I le nei tāne ro. Ua na o Iesu e whaaola I nāre. O le tāna mandino man tāna waloa fo I una sida fia. Malanga tu Iesu I e riko. Ai ia whaanongo ina loa le alanga le tau aso. E le tau whaamala mamaina sa moa le mele o le tangata e fia maua le fiso soani. O le tangata e fia malolo. E le tau whaatani se ia tau maua se ama noa. E la ngona e tau aso. E tele tangata lai mana du. Isa tatala noa. E le tau whaatani se I tau maua se ama noa e tau ngonga I le pisa o na alanga lea. Ona ole winga lea mo le tangata fia malolo. E ele me manako ai. E wala au pole ane whainga tā. Ya tātou fo isa mo nei a iei le o le alawa le ngase ai ta umai po sa wa ira ye fo po e tu ra ye runga ma ai sa o le la ngonda le tangata fia malolo e le loa po o wai ya disi me tau mai e fa tau fia o ia ya fa fonga na e bala watu ye le tau waso ai fa me le upo tu spa ia tala ndo mo ma ko ona matua va mau ai le o tangata e to tiri e te ia o fa ngare upo matua va mau o lona winga ele ngata ina fa sta ofi o to e lava ina fasi si tau waso ona o na o fa ma winding o upo le matua va mau na tua Yesu ma vai mai tango fai o tangata fia malolo fa mai o to te tau fia ia te ia pala au Yesu tau waso ia sau o le vai ia na va matua va mau o te tala no fa mai pai no wala au mai Yesu ia fa man hosi e te tu lunga mai to si le fia sa mo o le au tu le ni tai au wa na o Yesu e fa o lai nai o le vino le tamu bo e ma o ne ia mo se tata o ta fa no longo I le fiung pa ia le tua e o wa me ma fai na to ma fai e va bao mai le ta waso ia Yesu e le ikea ia le ta waso danga e le ola I da wadi ia e matua va bao e le ola I le para ai po le sisi ia fa mai lo ala fa po di mas furu na ona tango toa le ta waso molo na ofo fo I le ai e peo se ofutala loa fo I le ai tongi e se ofutala loa ai se e fainga ta ila na hapu tanga tanga o ofutala loa to o e se male ofu to I dunga alu lo ia Yesu ai se lo le nei le ta waso na Yesu e ola e le ola I sisi ya na tu o to fa me Yesu ya ora se me te mana o te fa mo e fa me ta waso ya na fa po pula o mata o le tawana mo ta to mo si ko mo ya en le ya se se mo tu te mga ne ya e to sai fo di fide fa sala be ta to fo puanga ma ya to na o le upua ia mo mau mai riko ne fe mai na ia tu I lunga sa mani loa ia Yesu nana tu esa o futala loa tu I lunga anu ia Yesu sa mo na o Yesu e fa o lai nai o lisi tangata ia e o mai ia pi fodinga mai na on pi ia lolof ia a tangata fo inai te toi o ti ai ia mo a o le anu ia Yesu pe mai Yesu sau ia te tu roi dunga mada pe mai Yesu le a se mea e te mana o ai o te whaia mo e tu ule ama noa e taku mai e le tawaso le mea e mana o ai aisea ia ua iei le mana ngona o Yesu o whaatua tua matari tonu le tawaso na o ia e o lai ulai o na mata ia whapena fo I mo o e maa uri nei tae ia o na o Yesu tātou te manu ia ma malo lo ai fo I se o fia baua se mana o mia ni nei tae au ma I o le tino ia popole ma atu o tuani ia o tūlanga o ni nei so I fuanga ia mativa lea le tango lima le lopo le alpo kalami fo I o mias o na o Yesu e mawhai ai ia o na tātou malo lo ma mbawai de mapusanga Whaftai de tua I lau upu e wala mai lau fiong pa ia. Whaftai fo I da o onga, ne whai ona matou maua pēr tai tonu. Ua na o Yesu lava, matou te olai. Whamanuia ni tai au fi au matiu te mga duenga se o matou tonu.
ia tō mau pēa ia te oe le vi inga e whaavavau dawa. Amen. Mapuia ao o lo tātou whaolo Iesu Keliso. O le whiau moli le nā, mapoli nā tu i nei e whampena na whaamalu siem pe lo tātou o lo whātutua mai le sunga whawhenga Reverend Maulolo. E pe o na mapoli nā tu i lungo le au unanga le tātou whae pi wa malu tesi ma le tasi. Ma le vinga nau le tua ma le kale siem e tu tisi o oe lava Iesu o le malama lama. O tātou i le nei vai tau o le ativeni. Tā pena i tā ua e meso tātou a inga o e malau whanau. E le ngate le tātou tu ua ai o Australia. Moa tunu i whafo. E me se fwel malangatu i Samoa. Whia o tūte mga ruenga i le aso ma le aso i tai hao te tas. O ia ini whawhi tauli e whawhatia ta mai o lo whapena na whengai pe ma oe. Ia o le tau longo le nā, an sunga le whawhengai nga la fwai nei. Ai tātou mapu atu e ao o lo tātou li whaolo i Jesu Kiriso. Peo na inili me tau le ativeni le whapena ta pena ta wala whanau man msia. Ta pena tātou wa inga me se ta whanau. Awa ki pa pole fua o i le vangalai. Mo mua tu tonu le tātou wa inga maloloto i whale. Te pena tono tātou i kāle sia mai se ai. So se mea lava i nei e whapena ni tū matangi olo ai le suwafa maru malo Yesu. A whai wa wheo i ngāsi o le tino, tātou talo, tātou lafu i le tua o i lava, o le wha malo na mai. Leo te tasi minutu tātou leo te lai fumba lua te whatalo whantu, e le pa ia man malu telo tātou watunu, e pei o na whapena na whafonga mai le nei lava i tūla, o le taheo ma lo le ngā lue ma lo foi, e le folau i langi māma le soi fumanuia. Tula pena ye to mole tula lo fa tai te le lava le lisi le tu ina mai ja a Valley College fa tai te le lava ya to le socio a Valley you fa pena tung hin la to membership lango hele ta to fa mo ta to litio fa tai te le orini bane to wala door Brown Sarah Brown me se foi Robinson Alessa ya Telesia Ipufa fa Sifo Teresa Robati Hunt tui Loma lau fale ia u whapena tu tongi a lantu le stala. Peti whaaptei tele, peti e groma, whaaptei fo ia hariseta, o oita lo whai a hariseta. O oia lo malam le vinga no le tuma le kalseme tu tisi mo le tuelo whaanga le nei tama, le a ingo le nei tama ia hariseta, le mawhaio na whaangaloina. Ia me se fo ia le tama ia tangata, sao la tu ngā lue le potu whaasa lau le nei. Long i puia malu le tantu tulu lea te vai atu le tantu lisi o lea lava o lo whapena na whawau le le sitala horiseta i ki Roma. Whaapteita mai la luanga tautua. E mobile tu e fo le whamaloma whaapteia Maria Ivona, Lua Feletele, a fo le pea,
Tina, sa Ena, Tui, Maukeni, Fawea Terry, wala tole na le tatu page fai o na longe na mai tutongi na la tu le stala le lavo lo fai o na sabat vali mai lo tangata e ne ia fa pena na moli atu ia se pese ia ne fa pena na fia to sia leo fo fa te tele a Janita le Vasa Paulo a Tohibi le Val le Vale Fale Loken Samoa Advisory Council le fu fa pena tutongi la tu le stala fe so ne mo tatou tofa fila wia at tau ili Elisabetta tau ili manifa talo fai yo ni sine yo to lo fa pena la bona lango e wia na mamao no fanga no fai ai le mafai ona fanga luina le au unanga tama ya la fionga ya tau ili at manifa malfantua ya Elisabetta fa tele siata fai teita Amelia Papa Nofoa Laurent Paul of Sam, Yafatele, Reverend Paul of Sam, Maukisa, Toiva, Susana, Fia, Mika, Yamise Foi Inki, Makwini, ya, Ole Page na Lua. O mai to e amu yoko ayu fisita mo ftang matulang pe na yin tali sua. Ya ta fa tol nei bese mo to ya usmel fa fonga Molian to ia fa mo to malava ia lo fa pena na mau mai foi nei tula o le tato waso. Special dedication goes out to my dear friend. Po se tasi foi nei tamai longa i lenga te tono le interneti ia malela rolangi pe ne ia la to fiva io le fale lua o le malo fie le tamai a mo te faitia ma le fale tua ya pa futi le nei lava tu la so lua se full maliva le nei famna tuinai ia le la anniversary fa pena o na famna tuinai le lofo le tasi le lan o ka sole limba se full malon tu sanga fa vitai le lofo malanga le tu e uia tele ia o fitao le ala ai me se fo il tama ya mo faitia o se tasi leo tama sa va lua ma se tasi fo mo tu fiva le tama ya sulu api Paulo ele ngal wenga le fan lua pe ne yai ya le ato au ya momoli atu ya lo fa anga ya te lua lima se ful mo le tu sanga al maftanga fa mai le tua tu mau le tua fam na tuine le so ya momoli atu lo fa anga ya te lua nei matu pele le mfai no fanga luina o lua ai mai se foi lo tau tua e te tono le atu ai mai se ai ia so se me lava lo fa pena na ia ngia il tanga vai o Samoa i taimi foi ia o fa pena na ve o lua ia ma anto au foi ni fa pena na tala ia tu le manu mali te tau o Samoa ia tu no i fa foi ia le la o fa na tuine le so ai mai se o to u ma lava lo fa pena fa na tuine le so ioi anniversary ma birthday greeting from the Radio 4EP 98.1 ile nei lava tu la naso ta pena mai ele ya ta tu tamba tu of Freddie Fender before the next teardrop falls motto usi fafonga. If he brings you happiness, then I wish you both the best. It's your happiness that matters most of all. But if he ever breaks your heart, if the teardrop ever starts, I'll be there before the next teardrop falls. Si te quiere de verdad y te da felicidad, te deseo lo más bueno para los dos. Pero si te hace llorar, a mí me puedes hablar y estaré contigo cuando triste estás.
every teardrop that you cry. And if he ever leaves you blue, just remember I love you, and I'll be there before the next teardrop falls. And I'll be there before the next teardrop falls. Ya, si formato ko fila pe na ya le ya kamanga mai ngai vai moso io e sa fa fia mo to le Freddie Fendel na ya ta fa to ina na pe se mo muli to lo fanga fa na tuina o to wan so i fu me se ai le tamale na ya mo tfentia ma pa futi mo moli to lo fanga ya te ulua pa futi tang lo sa fa fitai tele ya o ya ve fu ya le anniversary ya si vanga ya le tama tua fa pena fu io na ya fa ile ma fu tua nga mo ta to e mi se fu ma tu fu io fa to to la iti i si vi fa le io i si e a fu ya le fa ya ma o so fu le fa me o divorce ya ma menga ya e ka ngole me o divorce e pula ai ave fu ia le lima se fu le ka so ya mo makua ko ia le io e mo makua ko ma fu nga venga ya kia wa le se me fu tu lang pe ni fa te le la fa le se uso ya la fa te le lava mi se o mi fa tu lo fa pena ya lang ina fu tu lang pe ni ya le tatu le liu le tatu pepa mo le tu fa te le tala fe po tala me se fu Mackenza Serenita Fenuti ya Sinave Ulmoto tua Susana Ulmoto tua Mokoi Frank Frost Eddie Frost le lava Tommy Fui Salvao Ron fa so tau loa moi fui pop ya lena sa papa ya pe on yai so siliva girls ti lesina ola ko ma kafe olele uma ko koris ai o tulanga na pe ni fai o yai sia so fa nau ya pe fai fu ola fa pe nan tu la te lo fa nau ma tu le so o le vai te mil etiveni ma fa fo do tanto ole ase me alo fa mo Yesu Cristo se me alo fa fo i mo la finga luenga le vai ya se me alo fa mo se ta se pele ya le ala o ye le so le tama ya pa fut il tina ya pa fut me se fo ya mo te faitia mo mo le alo fa mo la tol pese no mo to o se mai el fa fa etai tu pitoria pia si o untau langa manaya le fe ula fi mai le sami o ta ma fitu le langi wasulungi ya umasia utani a oma sa bali le masina se i susulu ya samoa lo se i fai ma fi
Se fulma tasi minuti lo tele tula se fulma lua ko le vave la rola kai miso le am. Ai mo bolian tul fa tele talo fantu ya Elena Pelletti, Aaron Bava, se ia Tayaunga, Ropati France, Pasta Tayaunga fa tele, Victory, Lana, Ivy, Luisi, Elizabeth, Alfred Jr., Kisa, Namlo Ulusia, Faltuisia, Pa Ese, Siatia, Pulfiti, Jacinta, Lemalu Roy, Slade, Tulu Sale, Simoka. Tele Naftanga Simoka, so Tanga Polynesian Multicultural Organization, Leanta Soul, Renanti Stanley, Joita Stanley Slade, ya ulatuna lea la fapena ya molina tu pesen ni. Ya tele lang il tatu kalame pe ona yai leo fa mo win tu o tatu pepa. Man, you are the best. Ave volne no to fatalo fatu e to molo fa penona e mai lano le new I Brisbane Australia eri Frost fatite le so uso aute popole le wa umo na yela le stala fa ngasia la va to fatite le alofa ia aute popole le e fa yaso le li e antu sa vola e tato to ma futene fatite le lava mole to lo fa yente oi thank you for your support my brother ia tulang pena le wa to mai fo ia le stala le tina ya pa futi Christina Tangalosa Moita faitia lau fale tangalo sa lau tau maya to listala fa fitai tele Antonio Taito fa fitai tele lau tau mai for New Zealand Matthew Francis la ulu for ili tau vau fa fitai tele la ulu for yana to Henry te sese fa fitai tele te sese lau tau mai lenga te tala petelo wita fefe ya Janet Dolu, Salemo Twala, Ronnie Twala, Malmana Yuni, Mayava Sitoki, Fafitai Leo, Taulu Maya to Sal Jerome, Joshua Siosi George, Tupola, Jennifer Tupola, Male Uncle Sam Catering, or Long Malusi Pel Tau, Tua Peonea, Masilio Tai. Ya ni sina ila tu lo fa pena ya on molibo wine le so le lava lo fa pena on lang mai tu langa pe on ye le tato o nanga le tato Radio 4 EP pe on ye le so pese ne mo fia au mua male avanga umale na e ma tu la fa pena nga ya tu ya fa sin fa no stino se fu minuto le tele tu la se fu lua ku mai fele lunga li mai la li mai ya nga fa talo fa tu ya a 4 5 tele tama love you long time
fal ne no fa talu fa tu ya esta mala unanga le tatu Wesley Footpan esta awje so na li pai fa le voi I nga le tatu Wesley Footpan pe na ile so mo wa tatu wa pusa me ai fu ile ile asu foreli mo mulia tu mo oi oi le o tele na nga ya tu tanto le Wesley Footpan mo mulia tu inisio e kalisia le faka sa le ngate nine sunga le tamafi fi au ya ke vitero pena ma paneri pe na ile to unanga le to community e aso foreli te tasi le wa ko ita tu pusa me ai a fe de ai e a vese pusa me ai ia mo so ai sia ul ma ke o le ma o le menal ti Apollo io le fa mail tu sin dal fa ba Ba ta ya tu la tu lo la mai so ya I o tu la pe na ya manga ya na pispenga pe na ya fo yo le o to tongo le lile al tamai tai fo ile o meki ya ai ya ngai fa pu fu lile ni pe o ka o vali ke ia ka o vali met pesele la o mai ta want to ai ma le pa wal me mane ol pit ya ai mane fo I nei lam te ngi fa pe na na tanto la fa te pese fo ile ina ia wai o tanto e lu tanto wa fata fo ile le o le tama ma le tini ia ma fa na fo I ma batu ya la o tu langa na pe na ia le o mai te wantu le o se fulu ma le 20 minuto te ai fa talo fantu e na yo uso lo fa pe na mai te fo ile nei tu la lo I tono ngan wenga fa vai taimi e mo moli ato lo faanga mo to umal tatu primo pe ona fo la to ona nga ile so to na tenei la ngolongo ma lo situ la pe ona ia le tatu wa fo ia le tatu sival na fa te tele la via to pole to lo faanga le tamata ia nave ia me se foi past the sticker ia awani ngale to la fa pena no sumo tamata I fi ia sticker ia cage reach o ia va si o fa pena na isi kali si fo wang to ia me tatu fa mantunga le ia masina momo o Desemba e o le tātou masina mumuli nei tau sanga lua whelusu malitolu e a Casey Reed I na le Omika International Church e Elizabeth Street Shopping Centre I a Casey Ridge. Toi fasili le gang fa tele fa fitai ia te la to lo fa pena na so so ni malo si tu la pena ia le lang lo ngino le tatu poklami toi fa taya tu le ona le tatu teach sound pe na ye fo ia le fa na tuina o tu la pe ona ia tatu wa la fu sa mo tu la pe ona ia tatu tu pe moli ia ma telefoni o le fa silanga o tau mai tau fo ona fa fo ia tatu o tu fa silanga mo le fa lo ino le vai o le asea o le faia le semina o le vai o le ase le no fang le nei le faka sa e kalesia Penieli I Kudna le address le tasi Bailey Street Guna le aso tolu o Desemba aso sa le lima le afiafi mo nisio tulanga mo nisio fa fasili e winga ile nei vai le asea e foi ne pala au ya Lucy ha kula New Mata ele numero telefoni o fa tolu fa lima fantasi fa tasi tolu o fa tolu fa lima fantasi fa tasi tolu station sponsor e pay on tusia ole no fangalen na ta wa ile mamau nei tu a lewa fayona pomoli tu ni sho ta mafa mele Wesley Footpan le katsela ale sunga le tamafi fi au ya ke Rita Ropena ma binary o ila o lo fa pena na ngalu malo si mai le line tu o mai e kudna ya wa fo I le tatu committee man tu fo ile tamafi fi au
o ke ritu repena o yele sa o se fifia ulwa I le fakasani tonu Brisbane Australia nga luea mal tama fifia ya la lo milo Reverend la milo limba male Kalesia Uniting Church ele mfilao na fanga luina fo ila unang mal tutua ale ne ane to manu le tatu watuno to fatalo fato anu galo to tol fasa longo na a se vai a se o timsalo ile posililo tulang pe nei le vai ia mo tulang pe ona ia ia ola mo ni au telenga pe a so suane ile tanto no le lima la fiafi ola so sa io a fa pe le fo se lotu ane le daiao ono so ile malinga vai le na a fa pe te manuia bala mai ola usava variantu ia ta te mali liu fa tansia ia pe tante malo lo sia fo tu lang pe ale baila sa wino fo makua mele le ale baila io e al bese nei tava tomo to mo le tu fo ile nganga fa vita ini sia tatu fa silanga a fo ai mole radio phone samon group fa mole a pelu tu u muli vai se la utala a pelu tu talo fai le una ta ua le to manu le nei tantu le tamaya a pelu pol tamaya tu u a muli vai o se tasi leo tama wa longo a fo tu lang pe na I temi fo au soifua e mo mole to el fa te tele se la utala le na fo I mai e la so lu se mo vale mo mole to el nga fa te tele pastor te ango party frost masa is se la utala fo ai patpatato Ropati Hunt tukun ia ono se fulutala le fo fa te tele mo lango le tanto le tiofoni ia mo moli mai le nga fa te tele e le tanto o fingal boy mo la to ia o te fa poli ia o nei ia ta hao ia ai ma faina tanto lango lo hina tanto le tio ia le pese tonga le lango o le tonga malo le lei malo le anga malo o mai o le nei ta hao a foi o fingal wenga fa le ai o pese antu le pese tonga le nei so le ola family vai ngol Pacific e ngol Pacific ola son nafisa to fa fonga ile uranga a le valle lio a bise foi ia Victoria ia ma le fionga ia Pali e il tawa io le fa so pe nei la son nafi e le tu maleanga a fanau e ole te talo a foi lele ia e ni fa penal por caramela son nafi ini fa pena ona tato a fa te ta ia tato al fanau I tu manga fanu ol tato botulu ma de tele fa te tele mo le lango fo tu lango pe ne I al tato ngi fanua ini fa pena na ave pea tau ave o me timi nei a ngango ko me kiki kama fai ai le no le ia se na se no fo ilalo ma foi tala suru le ie e tu langa pe ona ia ma fa vitai la so nafi e le proclamamento tu fo ia le valilio ia pe ona ia le proclamamento ngo fie e tau longo pu ia fo tato ini fa penan so mai lala ia a se como foi com Pacific ia uma pese coca Pacific mo
la tolo fa penan fa na tuino la to waso soi fole na yaso ya momoli tolo fa mo o to umala happy birthday and happy birthday to you everyone ya le ngatel na ya o fa penan fa na tuino fo la to anniversary le ne va yaso ya alo fa tele to mo to ya fa penan na awuli tieme umalava me se foi la to ta penina la to fenga malanga ya fa penan na ya fantasi le to mo to tu lang pena ya le tu ya to wai fo ele ne atu anga ya tu sa mo fa mo take care of yourself o vai temi le ele o to e fengo fi la pa e o le foi ma o le telefo io le matu felo inga malusu ya fitalinga apelu ni si foi na yo no so fa pena ya on fa mana vina ngalwang le ne vai ya so foi le mai ta watu ya ini si foi ya lo mata fa na volta tu ya fa pena na a mia le tua ia ona o tulanga na bonga sengase ia ma fa la be le mal fia no so ni le tio au nai po desert road nga ia tu le casuals road inai mokala beti o lo ia se la vea mto la vea foi o te va ia tu ia pe ia foi se tangata mai le Pacifica o lo fa pena na tu ia ta volta mal tal sia a tulanga pe na ia le foi mo le mawina ia le te le lava foi o fa fitauli fa la tupu mai te talo atu ai le pa iman malwal tantu please take care of yourself wana inati tūlanga penei vavi le alu vavi awete nati ini fuanga fo yolo fa pena on you know tal feunga lema so balaulia de te wa fia o to I le hala I tūlanga penei waino le nei so uma e momolia tu elo fa mo to happy birthday happy anniversary to everyone ia ele mafrena fa ngaluina o to ile wona ngali tanto sulu proclamate tasi mbuia tele mbuia o to waso fia le wa lu se full mal 20 minute nele tu la se full mal lua tasi ma vai tato Elenga tana tava tone pensa mo tu umala po bum feno le sitala la ngolo ni malo sil tanto o nanga me se foi ela tona lo fa mai fa tele apelo tu a me se foi Pastor Frost e ma vou passi hand
Le te mai titi o waino le rasa ma pespese atu mo to io e le mafai na ngaro to uma ia me se foi te mili nei ia o kai mi alingi e se fa o Sofia e foi io aso uma lava a pa wa le leo le fa e bi fa lo longo mai ai io le to ma de tua e foi la io ja una vai vai me si nei to ma a Vicenta ia me se foi ni si u fa pe non fa ilangi fo la le mafai na fa luina e paua o se leo e tau wha leo i nā tuai le ngango le wha fitai tele sa mo le wha apanoina o tau teimi e wha pena na wha longo mai e unanga ma le polkalame mai aso te itasi mai le aso fua se i pa ia le aso sa o le unanga le nā tātou fui polkalame pe ona hiai o le mai tawantu o le wa tele na wha iwa o ngā le whanau tō tele i o whanau o le wa wha pena na mahea ai mali ia la tala o le na mai al fautuanga le pa tele mo se kolio e mani fulta tu fa longo fule le le ngate le nga mo nei matua e ai nga fo i mo ka ko i fa pena fa fo ile antunu e se sa no nga le e a le sunga ya pa tele mo se kolio fa pena fa fo ile antunu pa fa me alo fa le ku ia le la lu lo le au nga le ngo fa ia kala le sfuru ka usanga nga lu ele town posko o lo wika ye ma ku se kulo ai ok fo mai pa kele mfeng fa sa kala kamale wa ma fiu kwai ma fiu wa el kamale le fo wa la ku sa vai fa pele mbongo o le pa fa ka usanga ma ko nga sa vai ale anga ba fo ile le mo yo pa kele se fa sa kala le a kengele wa fiu la ve fa ko ko valia la ngu ko vali ka o vali po e ala i fo vali ko e moe ko e vali ke no la kala e fai ma kua ia se o lua e ke lua le i ready e fo ma fai lele ka mai aua le popo ko e fai ka mai ke ai vale kaus o la lui le mo makua ia I o la lui foi mo ko wa le foi ko fe kau I se so le wa nga le nga mai luma au fa pe mo nga va pe se mala ka polo vai a o li ma sul fa ka usanga lo ke o sa ia so re e o lava kala I makua ke wa fase o se makua pa umano alo mafanga o fau mi kamikanga o makua makou e meser pulenga mafahao le me ke inga watini pa o le uto ya te o pe fai vai o mi kamikanga yo faya onga kilo aku le aso ngei pa wale upo makou well done congratulations unfortunately o le part 1 le wa uma e whainka ku le part 2 o le part 2 ko ke o su en ko ngaluanga and you give it your best awang if I'm going to try my best will expire nga kala I'm going to look for a job and give it my best silian nga a kali kongu e ke mafaya la e ke alu lunga a kari kongu e ke le mafaya nga le mea le lo le alapi ke maua e fe la kala le anga o pateli le anga e tu sa o atala io e le ngata fo ya muli au stawes ya wa mana venele tua ale fu so mai mai fu il to ina le mo se o kamol va eu tulanga na ina ia fa penda no fu te ta tu fa na wa fa pe o mai ai ali tua le ni tu sanga please and please look for a job and take care of mom and dad and the family ya le un puna mo to te mi nei awole mo lo ngal wenga na fa pela ia it is your turn you work for it nei ai le sa va ya o lo tama mai la vai tu tono mana tu lo se to ya te au e se yo o me ale te mi nei ba te mi ale nei o le o mali 12
na o se formal fitu sumal bantu sanga na e tau si oi oi ya o tulanga na o ngali don't forget please take care of mom and dad e tulanga pe o nei o ngali to fa moi fo le siva le na i le po o le aso to nei a o ngali to le siva le aso to nei a fio matala au mai ta to wave up ta to fi Logan City Jacaranda Avenue la fa penat fa tino nei siva le na ya so ne fo ia tupu tamari o ta to no la fa penat fa tino ina na fu fanga e le po la so amata tu leono yo e ono la fiafi sei pa ia fo ia le tula se forma lu le po yo tulanga pe na ia la fa pena on fa fiel ta to fa ile me vai le sunga Brad Brown ia ama sion fa le tu le na ia pe ona ia o tamai ta ina mai sa mo ayo le to fa telinga ia so alo ia la fa pena la to fa fia ia lafi ia sa wai fo i mali mentors e ma to mentors so se tas fo tamali longa tonu o Samoa MC ai fo i tulanga pe ona ia le telo te wila e fa talo fa due mi santi tampiano ia mai la to la fa pena fa fia le po la stoni nei this Saturday coming ia wena ngale to tatu we vai fo mi tatu long fo i le tina fa ia pass sticker ia male fa moi le all po o le aso to nei ia le ngatel na ia o se lapta inga na mulina tu mo ila to o ngale to fo fa mo le na ia pe ona yai ia le fa mo o le asea e pe ona tonu menta to fa silanga le na ia mulina tu mo to uma ina i fa pena no gutinga mai le aso tolu e uma tatu ta fa le pola sto na i Jacaranda Avenue na tatu se mele la sa tatu lotu le matu lotu ina Elizabeth Shopping Center ia tatu ole tatu tatu dinu vai na le e faka salena e kuna be ona ye se fuma Darcy Bailey Street e pe te val au i le novela Yalusi o fa tu fa lima fatasi fata tolu ia mo tulanga pe o mo mi fo il fa sala o le na o le vai o la asea e mo bolia tolo fa angal tamaya o mo le na vala mai o mo fa te le lava fa tai tele e le ma fai o na mesea ia le loto fa tai nai matua i la to lo fa pena lo ina malo sil tato o naga e le tato fa e pi va valtesimal tasi fa mo mo le tolo fa anga i le uso ya apelu i le uso le ya fitalenga ya tu muli vai apelu o lo i marponi ia malanga mai lava i nei Brisbane Australia ia awa fo le so ni tulanga sa inga seleni ale Wesley Footpan le ka tana mo le tuelo fa anga i le uso ya ti malu ia maluso ia Brian ia mo le so ni i le tatu fa i lulu o le hoa e pe o na Ireland o na mala tutua ave fo le no mo le tuelo fa anga fa nianga ya ti la tu umala fa penan fa tuino la tu soifua le tama ia pe o na taua mo te faitia ia ma pa futi mo le to lo fa anga ya te ulua le tina ya fia o la fa penan fa tuino lo na soifua i se aso o mo mai happy birthday dear mother to say for tina ya talavo farani ya momoli atu alufanga ya to anti talavo momoli tele atu alufanga mai tanto pulenga ya mo oi ile ne fo itula o le so lenga tel na mo on to umala fa pena to no gadwenga ya le pesel ne ya fa pena na momoli na mai ya ele tama ya mo momoli to alufanga ya tela to me sei ile tina ya fia po lungia o fa pena fa fong fo mai ile ne la vitula mon we tele favor tuesday ya al tamala fo lili sam lo fa pena be pese hai e ala ya o to ya pe o molina tu e tai longo i puli ya to malava malisimia se fa moli o to ia ta tu o isiva ale e sa lili sama malolo se lili sama yo bataf e faile ma va o le alofa Apai ai mucho Ene yola Ya elo no Banganga Alma on fai Wacha Wachala Oche chota selili sama Mayo, Safa. I find love.
le tae I ave o le la Nama chala lona funga Ua ulena Ma le singa ma eia Dea ia so uma E fai ma leo Ma oi a o tofa La fai la foi le tae I ave o le la Nama chala I love this song. Se te sile fatunga te longo puli famiwa. O se lili e lanu samsamba. Sia uba ingi lili lanu samsamba ye ya. Se fa mole ile tinaya kip tapsalaya kisa. O oyo lisi lili. O oyo la bole lili lanu samsamba. Mole tolo fanga tinaya kisa fa tai te le la via to tina malol tau tua tunu mane fo ia tulang pena ye fa tai wala mai. O le fo yo o fa ko kilo banga ye lungo o penga fa like ai me sia banga la ku fo ifo de lili le si o le beale le bebe si ma ba ai papa. Fafte fo ia tela tolo fa pena la mai fa talo fa tia teito ai me se fo ia ila to umolo fa pena nei o le to inala momolia tolo fa nga ya fa la yo ya me se fo ia ila to umolo lang ni pe no ta o le lili sama samba. Java aselu Shata fola umai Tasilo ta alunga sa alulungani La foi ele tae I ave olela Nama chala lona funga Ua ulena Ma le singa ma eia Dea ia so uma E foi ma leo Ma oi a o tofa La foi ele tae I ave olela Nama chala lona funga Ua ulena Ma le singa ma eia Dea ia so uma E foi ma leo Ma oi a o tofa O le lili samsamba na muli tolo fanga mo en jina ya ulungi fia ile ne foi dula o le auli ile to se fulma limitu ta to le tula tasi mo le to foi la fa tai tele fa fo ta po e ta tu e wi la fo yo na uju ta tu tai mi tula kampiona yai e pe ona fa no ina mai ele palangi mota tu ya ba lo ta pai fa tai fo le wa tu mai fo ile ta tu wa unanga to na minuto na fa wina lo ta tu unanga avel ne no e to fa bana to tuai tu lang pe na ia li to tele lava fo yo o tanto business sa mo tele tanto fale enga ia le nga tele na ni so tanto company o lo fa pena on fa i filima ma tau tua nei Brisbane Australia tal sanga to el fa fo tampo el tanto tu e me se lava o el Samoa Manang bilang so soni. Manang bilang so soni fu le lango tatu lango ia fa mo nga ada mafana wala na fa tino tatu falenga ia ona ia fa pena na fa fingo fie ya te oi ole ai mai te wina to te tatu lo fa pena na nga I fa no seina ma intia manisi a lapi ma oi va ile talana fa mai ai mo se ko liu e va ia o to ni te oi lo le au se tu langa le na fa mo mole Manang bilang tu lango
E le ngata foi lai lea, ia ai misia ia tātou sa ilinga se lenia e kalesia. O le tele io e kalesia lo fai la tu mena te le pola ta un se o le ai sene sene po le pinko e pola e io e ia te talo atu io e lango si o lango pe lu se fulta la e te so ni na kalesia o lo saole na le taperina foi ia o se malu po se fufanga na kalesia e le ngata i Samoa ia ai misia e tutonu o Brisbane Australia. E le ngata foi la ne ia mo meo sapa, mo meo tamafa whaatau io e. O lau feso soani o la whapena na whaamalusia i fo ili na e kalesia e ala i sausosa. E mo muli atu la ngak whaapteitele. A vea o whaimasui o le kalesia o le Wesley Methodist Church o Keisi Region mo muli atu ele whaapteitele sa mo ila tau langolango o le tātou Wesley Food Barn. Ai meisi ai. O le langolango ino le tātou whaamoe peo na ili sivan o la stona utuna ine whaapteitele. Tama whana uma malanga mai i ngā luang whawai teimi o lo ngā lue primo whaafitai te le lava malo le whai atunu le lei whai ainga le lei ia maloto manatu mai le aunanga pio na iai ia le tausinga tfoi o tau e le Wesley Food Barn. You were shining like a rose, but the feeling inside me was not right, I suppose. You sound like an angel and I thought that you will never ever leave me. E toi whai ua tuai matulanga pio na iai a le tātou o unanga i ala i ate i lātou o lo whapena ona o lātou langolongo ina le tātou whamoe ala i lātou membership. Whaptai tele teito whalongo wa ulu wha Samoa mai oso se Felina, Vaoa Malu Vaoa, Tauline Virgil, Tricia Wasburn, Margarita Wasburn, Teresa Wasburn, Tara Wasburn, Hannah Wasburn, Angie, Lorenz Destiny Wolf, me se foi papali I Faye White, wa whapena o nao lātou langolangoina ia le tātou pulkalame. Ia o lātou na, mo mole toi le whamaluma le whaapteitele a whai te ro whaafonga mai lo ngolo na winga. Ia, ele tau no mai lau seleni e tutono le tātou o fita o mōlia tua I lava le nganga whaapteitele mahalo tau tua whaafitai lau lango ia ia pei sa o le pese na tāua o sa uleo I whaaleo I nā tua I le nganga o le whaafitai. First time I saw you, you were shining like a rose, but the feeling inside me was not right, I suppose. You sound like an angel and I thought that you will never ever leave me. Oh yeah. The first time I saw you, you were shining like a rose, but the feeling inside me was not right, I suppose. You sound like an angel and I thought that you will never ever leave me. Oh yeah. So we are all sister. Say of Akuanga lava le ulua so minika sema aua se ke ka fa ole mawa sasi. Ka karo inuka ma of Akuanga mai le langa wa se kami. Talo no tulanga pena ia I la tō whapena longlongi na malosi ia le tātou a Pulukalame ia tātou membership ia o te tausanga tuina I whapena tula mele toi te full minuto on tātou le tula I tasi ia le ala tā pena mai e Felice Mikaele a suao ia se tātou pese tātou tisi siwai me tātou whapitaia tātou patpatia le lofa maranga leo le tua e ala lo titi whaitama ua tau lau le whamoe ia lea wha o mai nei vai tau ma nei tausanga nei masina ia o lo avea lava oe e whai ma le stala o le tātou kalami ia fia mai ia tula mai ia sa mai e le se tupe ia ia pasa stika la ia sa mai pa bol ia lalo mai yo mo vai tia ia ajuda mai ia mali fia
Ia, sasa mai le sungal kovina, bisa fo ia le. Ia tato fingal wang, ia kisa. Ia, novo mai pe. Ia, mari. So le buka sela io e whawhitai mali hei ho ia le na o tūlanga na pēna ili tātou sifu sa mole na pumuli atu ilanga ngā whawhitai tele a te la tū na whapena on whangai na mele tātou pese le na ia le ala tango moa filise mika ele aingo le tai na whai ili siwa le na pumuli atu ilanga ngā whawhitai tele a te la tū ka sela sore ola se kolo ka sela sore mele iei sore Whenga kaha ke le ia nei ia ipa ima le malu le atunu ua lantou o fuina o lantou tautua i nei whapena ia lea lawa o siva o tūlunga o siva io e whaafitai lang nei to te mai mo mai mito matamata mai a tūlanga na pēna i nei aso mule toile ngang whaafitai tele ia leo te oro minuto na tātonu leo tūla tasi o na tātu tau mawai lele ngang mat whaanalu e toi mo le toi la wal fa tele e le sunga te mafi au ya po o le pa tele muli aus towers e la tau sa la tau fia ia le faiva o le amatino le tatu kalmil ne yaso ia pe o ne foi e le sunga te mafi au sa muli datu ia fa malu longa ia le tatu le fa ta fanga singa se ai o pa iman malu le tatu tru ia maulolo ia ai me se foi le pa tele Moses ko lio ia mole toi fautuanga la mo nei fanau e tūlanga pe o de ele de yaso ia tau na tūlanga pe nei mole tolo faanga mo te faitia papa futi tanglo sa five time happy 56 years of celebration ia pe ona famna tuina ile so mo mole tolo faanga mo lua a me se foi la tona vala mai tūlanga pe nei ia manatua le simalena a ore ngalo te tolo simalena fatunino ile vai aso nei la stonai ala fil simalena tato ma futai tato lango lisa mo ni fa pena ia ona fa faingo fie io lotau au ia fa mama venga hai tūlanga pe nei hei sa ilinga se leni ma so swani ina ia tato e kalsia ala ia lato fundraising o lo fa pena na fa tinuina ile aso male aso o bole tfui lo faanga ma fabrianga ya tila tu uma sa o tu la window la tu swafa lango ina malosi ia le undanga le tatu fa ep for you to become a member man. Special thanks to all of you guys. Whaafitai tele, whaafitai, whamduia le tua mi lo tua awhai, mesia i lo tu wolanga lulue, Professor Swani, ia i tūlanga peo na iai le tātou le tio. O le whamoe peo na iai, ia le tātou le tio foni leo tauru mai o le anso lua se fulma le tolu December lua se fulma le tolu maka ane lau ka lene o le anto e whaia ele si fundraising a le Wesley Food Pan e whaia le inai whaia inala le community hall e tufa fua ai le sapa io e ta pena le Wesley Food Pan mo moli natu ia te oe le sapa le na e le aise tutong io e
Pauana lo o fale te alu i tonu ai vatu fu le sampa e fai e lau tamaftanga me alofa ki wisimasi mai le pulenga le tatu Wesley Footpan. Oi na foi la laso le na o lo ta pena ai e le ausu le la Pelu Brothers matu muli vai e ani lu au fu ie ma ofu le lei. Moli na tu yante oi na o se tawa fio lolo te fata winai yo ya yo te balaula ya fitalainga ya bola uso fu ya Pelu tu Brothers muli vai inai kudna ya bonisho famtalanga tulang pena ilu ale mangai ala Fa minuto na tato ni tulai tasi Samuel tanu tu fa te tele. Le ngalo te o le ngalo te oi tulang pena ia le fa mo le nal asea. Asea le vai nal asea te mo le asea pe val awane e le tulanga o le asea le nai le aso tolu o le aso sa o le aso nei e te mago ina le falsa po le monta tapuai o le kalesia e fakasa a e kalesia penieli i kudna se fulmatasi Bailey Street kudna me te mago ia le fa mo le na le asea le numero de telefonia luci te malawa nei o fa tolu fa lima fantasi tolu o fa tolu fa lima fantasi tolu maua tele maua ia tala tulanga pena ila asia lena tele yolo na nga mo tatou ai mai sei la tu o lo mo mia le asia Fai ona bea o masenza e ne Christmas ma le titi sao. Pai ngofena le lafo la bolus futa la pesiliatu o le titi sao tapa penga te fa ilangi te fale oloa ma le money transfer de ClickX o le titi sao international yo ainga ma wo in Pacifica o so wano e te manu malo e le lima se la tala cash ona abea ai o e masenza o le ne Christmas. Pai nei se ibayaso ta itasi yas Friday o atu ile bayaso o le Christmas. Lafo nei lo se tapa pese tino tupe mo so wano e te manu malo e le lima se la tala cash. E yai ai inga fa pitoa. Station sponsor. Ya o tulanga na pe nei mo mule to fola nga fa tai tele titi sao lana au unanga ya JD Finance o nisi na company o lo la tulang loinga le malu Patricia Seville mala unanga ngal man Timoteo Uncle Sam Nicola Burgess o la to umolo fa pe na nei tu le nei tio malitelo tau sanga manwia le nei vai tau wala diveni na lo fa tele antu mo to manwia tu ta pen penanga so se me lava o tamatai le tawa matai na foi o ngaluanga tiu te mafaiva ele mafai na fa ngaloina o to la unanga le tatu pulkalame Samoa le tio fa epi va baptisma tasi famo pa te le lava tulanga pena il to maftanga tatu maftanga le nia mai lava le tula se fuma tasi se pa ia le ni lava tula ole auli refuge. You are our solace. On this day, O Lord, we ask you for the grace of protection upon ourselves, upon our families, upon our friends, upon our properties, upon everything that is precious to us. We ask you, O Lord, to protect us. This day, O Lord, we present to you all our brothers and sisters who are in danger, especially those who are separated from their families. There are so many persons who are suffering on this day because they are not protected. We ask you, Lord, to protect them. Protect those who are far from their families. Fasoy foi Samoa. Se paia 6 minuti. Tato toi flo ilangi mama. Fasoy foi. With me in the studio today are some members of the band Grashka.